February talni 5 salmaribo haste gwnangwino Tipra Mothani songchama sal phil bisi 3 kamano kitingwi hohamno tokhe panda khlaijakha. Abo haikheno Ompi Nagar Tipra Motha Block Committee ni luajwng bai hohom rodom khe himbotoni bisingtwi Tipra Motha songchamani bisi 3 pungmano kitingwi a sal palailaikha. Abo haikheno Ompi Sub-Zonal nokhlao palaijakha Ompi Tipra Motha Block Committee ni bwkhaktwi songchama sal bisi 3 pungmani. Aro manjakha MLA Pathanlal Jamatia, MDC Sodagar Koloi khobwi amchaini luku adongrok. Aswk simiya a salni pandao MDC phanni bwkhaktwi beneficiary songno amchaini lukurokno musical instrument bo yapharjakha. Ani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhor tongkha bubagra. Lukuchung raida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Lukuchung raida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai umul kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai umul kwmakha. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yokma mansina. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yokma mansina. Hani bwsano mwthangna bagwi. जिस दिन हमने एक संग, एक आवाज में अपने दफा, अपने तिपरासा समाज के लिए बात किया, उस दिन ये Belai belai kheno hambai joto press media phai manjak phainai rokno. Chwng tini Ompi Tipra Motha Political Block Committee ni bwkhaktwi chini Foundation Day totha chini Tipra Motha thansani motha songchamani sal chwng tini oro Ompi Sub-Zonal nokhlao chwng palailaikha. Sei upolokhe chwng o palaimani bisingtwi chini oro nograi narwai okra wngwi chini amchaini no actually Assembly Constituency ni chini borom gwnang MLA chini da Pathanlal Jamatia bo paisok phaikha. Tai amchaini jotto netritwo jara warriors tongnai rok borok jottono tini oro phai manjak phaikha. O pandao hohom dodom kheno jotto chwng tongthok laikha. Tai o pandani bisingtwino chwng tini chini ADC haphang bai chwng MDC Development Fund chwng jugalijak tongmani, se MDC Development Fund ni bisingtwi chwng tini je beneficiary tongnai rokno chwng musical instrument bo bakha, se musical instrument ni demonstration norok video rok khaikha chini media rok norokni bisingtwino amchaini luku luku jara tini oro phai sokphaiya rok bo nuksinai. Ang koinai norokni bisingtwino obono sara Tripura ha gwnangwi abai khaina bagwi. Totha chwng chini je Foundation Day palaimani sathe sathe chwng tai kaisa kokbo sana muchugo, chwng bason to rikhano moncho bachawi phiyaba personally chwng o tai kaisa kokbo chwng message rwna muchugo je Roman script no twi je chini cherai rok tabuk exam ma siya wngnani je lama thang tongmani chwng omo kunu mote chwng gosi nai miya chini je Roman script bai je cherai rok Kokborok porinai, borok Roman script bai no porikha o exam sirinani nangnai, borokno sujuk rina nangnai. Wngya khe chwng andolon khlaina nangnai, chwng siring tonglak, chini Ompi ni simi no nangkha khe chwng andolon chengwi rinai. Chwng nangkha oroni simi luk katwi thangnai, TBSE board o chwng office o thangwi luk katwi, luk kabai thangwi chwng ah jaga chwng thangwi andolon khainai. Obo nongthani ekta message, kaje joto ha gwnangwi Kokborok sanai rok jotono bwskango agudi andolon khaina bagwi jotono toyar tongdi. Tabo borom gwnang MLA bo thaisa tini kok sao. Puilano bubagrano khulumung yapharo tei press media rokno belai belai kheno hambai, sari kaham jorago khakchangma hambai yaphao. Chwng tini au saimano, tini 5 tarik February 2024, taklai bai hinkhe 3 bochor chini Tipra Motha achaimani boyos kajakha. A Foundation Day no chwng hohom dodom khai palai laikha tei kwbangma lukurok oro phai majak phaikha. Boni bisingo chwng not only for Foundation Day celebration ya program, boni bisingo chini MDC ni development fund bai chini musical instrument tei ba kirton ni set rok tini bakjak kha. Tei bakthanigo chini bisingo pandao phai majak phaijak chini Honorable MDC, borom gwnang Sodagar Koloi, boni chaitokmung bai tini boni phan bai no bo nije bak laikha, ang bo bak kha boni je chaitokmung bai je bini phan bai je manwi paimani jinis rokno chini lukurok belai kheno khusi wngjak, jara dongkhola tani kwrwng, jara Cornel Suna kwrwng rok Borok tabok kami kami go sugwi chini Tiprasa rokni jekono kailabari wngthung, kirton wngthung, borok sunani kaisa opportunity mankha. Aboni bagwi borok belai kheno kha tongthokjak. Aini bagwi ang tei kok kwbang saglak kha. Paithago je bo samani chini MDC sahab samani Roman script twi belai kheno kirima singsa bwskango chini student rok. Tak phano confusion o tongo. Bom bai bo script bai suinai. Chwrai rok tabuk tension pori phano horo mwng twi maya. Bwkha bai pori phano borok bwkha o hapya. Aboni bagwi chwng joto Tiprasa tongnai rok thansa khe movement ma khainai. Nangkha khe chwng Ompi ni simi je bo samani start khaite khe chwng start khaite khaite thangwi chwng TBSE ni head office jora chwng thangwi soklainai. Abono media ni bisingtwi lukurokno koinai thansa tongna bagwi tei jara tini program o participate khai thangwi nogo jara phiroknai rokno kaham kwrwng khe deramwng ta tongthwng, kaham kwrwng khe borok nogo sokthwng hi Kaitorni thanigo, Ishwarni thanigo surigwi ani kok samani rok. Tini kaibwswk bodolno musical instrument bakjakha? 11 jona beneficiary. 11 jona beneficiary bisingo kainwi kirton, tai noita beneficiary hingke jeta dongkhla, Kailabari panda tamnai. Aboni swkango bo rikha kirtonni. Obo a puilani je lot ni manwi no, a jorao jara sokpaiya rokno tinta waisa ri rikha.